Tsawrhaq ircuf taef khawf ghaq taqbaq. Nuima taqcawv laer uqdzan taq-awr nae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur. Maqtaeq yawhuiq 18 yawzaq 20-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Yeqsur Jarlif heu aqjeq ghae ngaeq-euq nga laer ngeur nar, tsawrhaq ghawqmyani uiqler-awr guiqlanq shar-eu jav-eu lof-aer, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef-aer khawf uiqler-awr guiqlanq yashar-eu jir jav-eu mirnae, dawq heu ngaeq-euq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav Kalizaq armur ghawqmya jav mae arlawq. Kalizaq armur tiqpov nav tsawrhaq myaqlar ngaejawr-aq laqkhaq caer mya arlawq. Aqduimaf tsawrhaq cuiv ngaejawr-aq nuima cawvlar-eu mae arlawq, ghaq baqlar-eu mae. Tsawrhaq ircuf taef-aer pyeuf-eu nae guiqlanq yashar ngaejawr-aq, tsawrhaq-euq myav taef mir-a laer ghaq baqlar-eu mae. Heu-aq siqyaq jir-euq nuinoeq, luryaer taqbaq-a. Siqyaq jir-euq nuinoeq, siqyaq jir-euq nuikhanr mae arlawq. Tsawrhaq myaq mawf-eu, cuiv mawf-eu laer tiq ghaq maqjawr-a, siqyaq jir-euq nuinoeq-aq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawfmaf-euq ghanrcae ngar jawr ma laer aer-eu mae arlawq. Nyiq ghaq smr ghaq taef khawf aqyawfmaf ghanrcae ngar jawr ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae dawq heu ngaeq nga. Nyiq ghaq smr ghaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu loq mae. Aqmeq. Nyiq ghaq smr ghaq heudeuq-aq, maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq tsawrhaq, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq, mq khoertav daef-eu jalar-anr tsawrmyanr anrler-euq tsawrhaq pyeuf-eu loq mae arlawq. Aqmeq. Mq khoertav daef-eu jalar-anr bae tsawrmyanr anrler-euq tsawrhaq deuq nyiq ghaq smr ghaq taef-aer uiqler khawf, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr ma laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer, Yawshawr Miqyaer-anr ghoe-awr nae Jarlif dawqkawq heudeuq ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Jawrlar ngae tsawrhaq yawmyaq nar laqkhaq caer yaf ma arlawq. Tsawrhaq yaf nuinoeq arlawq. Aerkhawf tsawrhaq ircuf taef-aer pyeuf ngaejawr-aq, or nuima cawv ghaq baq pyeuf yaf-euq ma arlawq. Iqnan jir ghawqmya pyeuf-eu jawr dur ngaq lof-aer. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer ngar heulof-aer ghae ngae, Jarlif heudeuq ngaq-anr dawq ngaeqnaeq laf-euq mae arlawq. Jarlif heudeuq aqma mar nar Kalizaq deuq maqhaw ni-awq gui nya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Aerkhawf Yawshawr Miqyaer dawq ngaeqlar ngae, yawbeuq gar nya-iq nyir deuq-aq, iqnan ngaq-anr bae Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq garkawv heu aqyuif nyir deuq-anr maqpanmaeq-aer maqjawr coer nya. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef-aer pyeuf-awr nae guiqlanq yashar-eu artiv tawv keuvle-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeq ngaq laer siqlar-eu mae arlawq. Aqmeq. Heqbyaer sanqbof-anr bae gui ngae, aqjox-aer boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taqpar-aer tiq ghaq taef-aer khawf maqjawr ni, aqcawq Kalizaq deuq-anr bae haeq-eu baqdanae, aqcawq Miqyaer-euq zaq mar mar pyeuf-eu deuq-anr bae yaeqbawq-aer janr-eu baqdanae, arnavni shaq-euq nga laer ngeur nar, maeqtsoeq binyaef laer jir-awr nae, maeqtsoeq maqdm ni cancan-anr ghawqshaq-euq mae arlawq. Yawyaq saef-awr nae, cifmyaef saef-awr, bawkhov gheuleuf-awr nae, guf-awr nae, gheudm nae, cancan-anr shaq-euq mae arlawq. Tiqdeuq aqnav nga taq ngeur nar binyaef-awr nae, yaeqma nae bi yaeq caev-euq mae arlawq. Micaer nae bi cawv saef-euq jav mae. Manq nae bi gheu pyaev-euq mae arlawq. Ghawqmya jeq nae khaeqkhaeq-aer shir yaf-euq ghawqmyani jav yaf-euq mae arlawq. Khoerlof-aer Yeqsur Kali-anr jan yif-eu baqdanae yashir-euq khoerdeuq-anr, ma-euq dawq nar aqkaq nar nawr jov-aer aer maqsiq, maqturla laer aer mae arlawq. Maqhaq maqturla mae arlawq. Iqnan aqduimaf jir Yeqsur Kali jan-eu baqdanae aqcawq nae saef gar yadaq-euq deuq-aq, maqturla mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef-aer uiqler-awr guiqlanq shar-euq khawf, arnavni guiqlanq baw-eu nga laer jaceuq sanqbof saqlaq nae boftaq-euq Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer guiqler kar-eu. 133 pov byan-eu jaceuq sanqbof yawzaq tif nae smr keuv ngeur maqanr-a arlawq. Tiq ghaq lof-aer haw kar-eu. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer daef taf-eu jawr taf-eu jeq-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmawf-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq-anr, paerbav-anr yoerlaef le-eu arpoeq khav-eu ciq-anr dur-eu mae. Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zirghoq gawqjawq khoertav gale-eu gar dur-eu mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu khoertav maqmaq byav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-awr maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq-euq mq khoertav tsawrmyanr jarlar anrler taq-euq deuq uiqler gar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif ma laer dawqma sarjax aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqduimaf Jarlif yawoer bae haw keuvle kar-euq. Ardanq bae sanqbof yawhuiq 6-anr larkeuv ngae jawr-aq, Noraq paqyaq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq myaqlar baelar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq mar mar ghae tsawrhaq ircuf taef-aer pyeuf-ir mae arlawq. Armyav ghaq, yaef ghaq taef mae arlawq. Armyav pov guiqlanq shar-eu uiqler ghaq yaef ghaq taef. Armyav pov guiqlanq shar-eu uiqler ghaq yaef ghaq taef. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq khawf yaef ghaq taef. Guiqlanq shar-eu uiqler ghaq yaef ghaq taef. Hawshuif jaq-eu uiqler ghaq yaef ghaq taef. Christmas janr-eu uiqler ghaq yaef ghaq taef. Yeqsur ghofdaef lar-eu bawq janr ghaq yaef ghaq taef. Aqma arnan janr ghaq yaef ghaq taef. Aqda arnan janr ghaq yaef ghaq taef. Zaq arnan janr ghaq yaef ghaq taef. Armyav pov uiqler ghaq yaef ghaq taef baqdanae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar, nuima cawvlar paq-aer maqghae nya lor. Ghaq baqlar paq-aer maqghae nya lor. Ghaq baqlar paq-aer arnav ghae maqsiq. Aerkhawf, yaef ghaq naeq-aer aqyawfmaf-euq ghanrcae Sanqpaq Miqyaer jawr-eu mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaq ghawqmyani ghae-eu byawq gha caer gha-eu jawrduq-anr jawr-eu khoerdeuq-aq, yaef ghaq taef-aer ghae deuq-anr noeqteq-eu mae. Yaef ghaq taef-aer ghae deuq-anr naq gha-eu mae. Yaef ghaq taef-aer ghae deuq-anr yaerbaw-aer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf arsaq saqler ngae, yaef ghaq taef-aer ghae deuq Sanqpaq Miqyaer nae kakhof gar yamawr mae. Aqmeq. Yaef ghaq taef-aer ghae deuq Sanqpaq Miqyaer nae bibuq-ir gar yamawr mae. Yaef ghaq taef-aer ghae deuq Sanqpaq Miqyaer nae shir-eu jeq-anr nae bidzeur-ir gar yamawr mae. Aqmeq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu navmaqtser, yawqha pyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu taef-aer myaq mae arlawq. Kalizaq mur, Kalizaq tiq ghaq pyeuflar shaw nar, aqgeu uqduq tanqnymr aqgeu hmq ur-ir nar byawqdzaeq nga, uqduq tanqnymr aqgeu hmq ur-ir nar laqkhaq caer lar dzaeq nga, uqduq tanqnymr aqgeu hmq ur-ir nar-aq, yadzaq-eu nga yadawr-eu nga laer heulof-aer taef-aer pov baqdanae, yawqha pyeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu baqdanae byawq jir byawq daev mae. Laqkhaq jir caer daev mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer bipyeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu deuq, Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu deuq, Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer daef-eu deuq-aq, siqyaq jir pawnae nar ghaq baqlar paq ghae mae arlawq, nuima cawvlar paq ghae mae arlawq. Armyav pov-eu uiqler ghawq tsawrhaq ircuf taef arlawq, hawshuif dzaq ghawq, Christmas janr khawf, guiqlanq shar ghawq arlawq, mawrner wankeuf aer nga nae taq janr khawf, yaq arnan janr, aqda arnan, aqma arnan janr, aqjeq janr khawf tsawrhaq cuiv cuiv taef, yawcuiv deuq arlawq. Ghawqmya pov ghaq baqlar paq ghae mae arlawq. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuq dawq ngaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, armyav ghaq taef-aer uiqler khawf aqyawfmaf-euq ghanrcae ngar jawr ma laer aertaq mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, ngaq lof-aer tsawrhaq ircuf taef-aer Kalizaq mur gawrtaq-euq deuq khawf, ghaq taqbaq nuima taqcawv laer ghaq bifmawf mya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer ghaq yur yur-aer tiqtiv par daef davlef kar-eu. Tsawrhaq yawmyaq deuq-anr ngar guiqlanq bif ma. Tsawrhaqzaq yawmyaq deuq-euq ghanrcae ngar jawr ma laer Sanqpaq Yeqsur maqaer-a. Nyiq ghaq smr ghaq taef khawf laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Nyiq ghaq smr ghaq taef khawf laer aer-eu mae arlawq. Khoerlof ghae-eu deuq-anr ngar guiqlanq bif ma laer Aqda Miqyaer dawqma sarjax dzaqtaq-euq mae laer Jaceuq sanqbof 133 yawzaq 3 bae yamawr nga arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae gaq-eu nyir deuq jir, yawdaef daef ngae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr tserpav tserpav-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr guiqguiq-aer, dzawgeuf dzawgeuf-aer, ghaq yur yur-aer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq Kalizaq mur awqloe huiq-eu pov mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmya myaq-eu pov mae arlawq. Yawbyawq caer gha-eu laqkhaq caer lar paq-aer ghae gar pov mae arlawq. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqpov-a tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer tiqdawq aertaq-euq jav arlawq. Ghovkhaeq yawshuif kanr urler-eu tsawrhaq yawcuiv gha jeq, daef-eu jeq jav gar urler-eu tsawrhaq yawcuiv gha laer aer-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha pyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu tsawrhaq myaqdzaeq-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeqtaq-euq mae. Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu deuq maqngeur nar, daef-eu jeq jav gar maqur ler nya nga. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr dawq heu dawq-anr ghoe-awr nae tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr maeq maqngeur, aqyuif nyir deuq-anr tsov maqngeur. Ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer dawqkawq deuq aqyuif nyir deuq-anr jir tiqtiv parbi naeq jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqghaq navluf yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar jir video heu shaer naeq-awr Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof bi khawq kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. သခင်ကျေးဇူး လုံလောက်တဲ့ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူးမေတ္တာတော် အစဉ်အမြဲ နှလုံးသွင်းက ချီးမွမ်းမည်။